Buenas tardes, yo soy Vázquez García Karen Paola, estudiante de terapia física, y en este video estaré explicando cómo es que funciona la circulación mayor, la menor, cuáles son los ruidos cardíacos y asimismo cuáles son los focos de auscultación, explicadas de una manera más dinámica con mi maqueta. Comenzaremos con la circulación menor, que es de esta parte de la maqueta. En esta circulación se comienza por el corazón, específicamente en el ventrículo derecho, dirigiendo la sangre hacia la arteria pulmonar para llegar a los capilares pulmonares situados en los pulmones. Posteriormente, la sangre ya oxigenada por los pulmones regresa por las venas pulmonares hacia el corazón en su porción de la aurícula izquierda. Esta circulación básicamente oxigena la sangre para ponerla a disposición para que dé comienzo a la circulación mayor. La circulación mayor comienza en el ventrículo derecho, dirigiendo sangre por la aorta para seguir por las arterias principales, circulando por las arteriolas y finalmente por capilares. En la maqueta es esta parte y estos capilares están situados en el cuerpo humano ya, en todo el organismo. La sangre que continúa ya es residual y retorna por las vénulas hacia las venas principales para pasar por la vena cava y llegar así nuevamente a la aurícula derecha situada en el corazón para retornar. Esta circulación irriga tejidos corporales, aportándole los nutrientes necesarios, oxigenación, hormonas y retirando los residuos, como yo lo había mencionado, que son los metabolitos y el dióxido de carbono. Continuando por la auscultación, sus hallazgos podrían ser 3: ruidos cardíacos, soplos y rosis. Solo voy a explicar los ruidos cardíacos, que son breves, normalmente producidos por la apertura y cierre de válvulas, dividiéndose así en dos: en sistólicos, que son la parte de la contracción del corazón, y los diastólicos, que son relajación. En los sistólicos se vuelven a dividir en dos: el primer ruido cardíaco y los chasquidos. Es normal este ruido dando comienzo en la sístole, el ruido 1, y se debe al cierre de la válvula mitral. Los chasquidos se auscultan durante la sístole y se distinguen por su tono agudo y duración más breve. Continuamos con los diastólicos. Los diastólicos, estos se dividen en más tipos, que sería el segundo, el tercero y el cuarto ruido cardíaco, choques diastólicos y ruidos de la válvula mitral. El segundo ruido se produce en la diástole y resulta gracias al cierre de la válvula aórtica y la válvula pulmonar. El tercer sonido se presenta al comienzo de la diástole y se provoca por la fase de llenado ventricular, pasivo en la diástole. El cuarto se manifiesta gracias al llenado ventricular por la contracción auricular y creo que eso es lo más relevante. Para hacer una buena auscultación se deben localizar 4 focos para una correcta auscultación cardíaca. Estos son 4: el foco aórtico localizado en el segundo espacio intercostal derecho, que sería pasar por aquí; el foco tricúspide localizado en el quinto espacio intercostal izquierdo, aquí; el foco mitral localizado en el quinto espacio intercostal izquierdo también, haciendo una línea hemiclavicular, se localiza haciendo una cruz; el foco pulmonar localizado en el segundo espacio intercostal a la par del aórtico, que estos son los más comunes en los que se pone el estetoscopio. Esto es todo de mi parte y muchas gracias.